Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian kita surat Al-Insyirah ayat 5. Surat Al-Insyirah sudah Ad-Duha ya. Halaman 596. Lima sembilan enam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Yang artinya, maka sesungguhnya sesudah kesulitan itu ada kemudahan. Sesungguhnya sesudah kesulitan itu ada kemudahan. Maka apabila kamu telah selesai dari suatu urusan, kerjakanlah dengan sungguh-sungguh urusan yang lain. Dan hanya kepada Rabb-Mu lah hendaknya kamu berharap. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, di ayat 1 sampai ayat 4 itu Allah menyebutkan nikmat. Kalau munasabahnya antara ayat dengan ayat 1 sampai 4 itu Allah menyebutkan nikmat, yaitu nikmat Allah kepada Nabi berupa kelapangan dada beliau, diletakkan beban berat beliau, kemudian ditinggikan nama beliau. Nah, kalau hati itu sudah lapang, dada itu sudah lapang, maka akan datang kemudahan. Jadi ayat ini berbicara mengenai kemudahan, bukan kesulitan. Kata para ulama, ayat ini membahas, yang dibahas adalah kemudahannya, bukan yang dibahas adalah kesulitannya. Jadi kalau kau jangan dibahas dengan sulit-sulitnya saja. Sulit wakdinya. Kalau disulit itu yang mau pesulit lah jadinya. Maka bicarakanlah yang kemudahannya, maka akan datang pula kemudahan. Buya Hamka mengatakan dalam tafsir Al-Azhar beliau, kalau kita lihat terjemahan gitu, selalu di terjemahan itu dibuat sesungguhnya sesudah.
sesudah kesulitan ada kemudahan. Sedangkan sesudah bahasa Arabnya adalah ba'da, kata beliau. Kan itu. Fa inna ba'dal usri yusra. Di ayat ko bukan sesudah, bima'a bersama. Dalam Al-Quran ada ayat, itu dalam surah At-Talaq ya, yang artinya ba'da, setelah. Saya ja'alallahu ba'da usri yusra. Allah akan, surah At-Talaq ya, ayat 7. Saya ja'alullahu ba'da usri yusra. Allah akan memberikan kemudahan setelah kesulitan. Setelah memang ba'da usri, setelah kesulitan, kemudahan. Diartikan setelah. Tapi di Al-Insyirah ini bukan setelah, bersamaan. Nah, di ayat At-Talaq ayat 7, setelah kesulitan itu kemudahan, setelah ba'da. Kepada siapa? At-Talaq, orang yang mentalak istri. Orang kasus perceraian. Ternyata untuk orang yang baca katangka, yang cerai-cerai, kemudahannya setelah. Ya, berarti Allah memang tidak suka orang baca cerai orang. Karena kemudahan baru Allah hadiah setelah kesulitan. Tapi kalau bukan kasus perceraian, pertengkaran, tidak cakap-cakap ada, elok-elok soalnya, ada kesulitan bersamaan. Nah, itu lagi. Di kalau baca cakap-cakap, urusannya baca cakap-cakap, boleh baca cakap orang gaib, baca cakap orang rumah, baca cakap jauh dun sana. Itu kemudahan-kemudahan itu setelah baru adanya. Di sesuatu yang diawali dengan pertengkaran, perpisahan, Allah tidak suka. Tapi Allah tetap berikan kemudahan. Saya ja'alallahu ba'da usri yusra. Allah akan jadikan untuk dia setelah kesulitan ada kemudahan. Setelah. Berarti setelah mau berdamai, setelah mau elok-elok, setelah. Tapi di luar itu, apapun permasalahan awak, permasalahan di awak, sesungguhnya. Kalau Allah lah mengizinkan sesungguhnya, itu harus ada Bapak Ibu tertanam dalam diri awak tu keyakinan. Tak ada boleh ragu sedikit pun. Kalau bahasa orang kampung, jangan ada gawas ti Allah jo di hati dan. Jangan ada syak, keraguan di hati ko. Iyo ada kemudahan sudah ko. Tak boleh lah. Karena Allah mengatakan sesungguhnya. Presiden ngicik sesungguhnya gini ka, atau orang nan hormati ngicik kunan sabana no ka aja. Yakin tak? Apalah yang pencipta langit dan bumi mengecekkan sesungguhnya. Yang mencipta nawak mengecekkan sesungguhnya. Yakinlah sabana, yakin. Bersamaan dengan kesulitan itu ada kemudahan. Yakin, itu pertama. Poin yang kawak pacik. Yakin. Asa masalah hidup awak, asa kesulitan awak, asalah hidup kau, pasti ada kemudahan. Pasti. Makanya orang-orang yang berputus asa itu adalah orang-orang yang jatuh kepada dosa besar.
Boleh mati dalam keadaan berputus asa, bunuh diri lah. Itu sabana ndak do yakin ke Allah Taala ya, itulah kira. Jadi yakinlah. Bersamaan dengan usr. Usr itu apa Ibu? Usri itu atau usru. Kalau tiba di masalah namanya sangat berat. Permasalahannya sangat rumit. Sesuatu yang dalam bahasa Arab alah rumit bana. Itulah. Apoleh rumit sakit. Apoleh masalah-masalah sakit. Kau kan ada Allah itu masalah nak kanu. Berarti ada masuk unsur. Belum kategori usri. Yang kategori usri itu atibo di banang ialah kusui. Itu bahasa Arabnya usr. Orang Arab baca usr. Alah. Itulah panik nak kepala tu. Nak balik luar dalam dina. Nak mah payah sampai loi. Kalau cabik-cabik bulu ayam tu tidak sudah. Tidak us bahasa Arabnya. Atau tiba di batu, Bapak Ibu, orang nak menggali batu dah. Nah, bisa dia, tu orang mambor lah, orang sumur bor lah. Nah, bisa ada batu, tabuan ada batu tu. Tiba di batu kecil, payah nak buat. Habis matobor di nak. Kalau di matobor tu dah. Bahasa Arabnya batu yang sangat keras itu namanya usr. Itu artinya yang disampaikan oleh ayatku adalah bukan masalah ketek. Nah, masalah nan sabana bari pun nan sabana rumi ada kemudahan. Apa lainan masalah kecil. Nah, itulah kira-kira. Boleh masalah kecil, masalah sabana barik saja sesungguhnya kecil. Ada kemudahan di situ. Ada kemudahan. Jadi anda ada istilahnya kesulitan kau yang tak ada jalan keluarnya, tak ada rumus tu lah. Jawapan anda ada jalan keluar, anda ada dalam rumus. Asal kesulitan kau pasti ada jalan keluar. Ada kemudahan. Sehingga kalau dalam bahasa Arabnya wanita melahirkan kan biasanya normal kepala dulu. Ada nang kaki ni duluan di dana kau keluar. Bahasa Arabnya namanya ya'sarat al-mar'ah. Ya'sarat al-mar'ah. Lai wanita yang kesulitan dalam melahirkan. Kata-katanya usr. Kalau malaikat normal tu sakit tak? Yang kayak ibu, ini tahu tu, ada sokat tangga, pinggang ke bawah aku sakit aja. Tapi tidak dikecan al-usr. Tapi kalau lah sunsang kakinya dulu, baru namanya usr. Itu di makna usr. Kalau tiba di unta liar payah macinya, payah nangkoknya. Kalau payah dia di untogo disebut dengan asir. Asir. Unta yang liar. Itu secara bahasanya dulu. Kemudian yusra. Yusra kok yasir. Boleh namanya. Nama orang sih. Yasir. Artinya yasir itu. Ada dua arti di situ. Pertama mudah dan lapang. Mudah lapang loh. Itu namanya yasir. Yusra. Itu yang kedua. Mudah tanpa usaha yang berat. Artinya tanpa usaha yang namanya ndak bayuwana nalu aduh sana. Tanpa usaha yang baik kuih wana ndak pun sakit masalah kau nya tanah.
tanpa usaha yang berlebih. Itu namanya yusra aja yasir. Kalau tiba di mudah dan lapang, itu misalnya bentuk menyalang. Bentuk menyalang ke orang. Alun panjang cerita, alun detail cerita. Kemenyalang. Itu sekali. Tak perlu panjang cerita. Jadi barang. Agak 100 juta. Jadi. Atau bila ada salah. Itu mudah. Lapang. Tapi kalau lah ala kini ko yo lain cuma bila ke dia itu agak lain pi bila ke dia wa itu ndak mudah tu lain mudah cuma ndak lapang dah. Kalau sebulan ndak bisa mau lari lah. Pasti sampai je. Bila boleh pinjam peti haji boleh ya. Bara ketujuh. Soalnya nampak lalu 200 apa je fikir 100 ada 100 lah je. 200 salah. Atu bayar bila ko Pak Haji jadi baca lu bayar. Beko salah lah ada pitih penganti urus cerita lu balik kita. Tu kau mati ke mau bayar amoi kelasan. Langsung itu sen. Amoi kelasan nak aku minta-minta ke do. Itu mudah cik. Lapang itu Pak Yasir namanya. Asli Yasir. Tapi kalau berumi so urusannya Asir namanya. Dah Yasir dah Asir. Untuk liar balik urusannya. Kemudian tanpa arti yang kedua Yasir itu adalah tanpa usaha yang berat. Nah, kalau contoh ada masalah, sebenarnya masalah waktu tidak perlu usaha yang berat gay wak nyelesaiannya doh. Permasalahan tu yo mungkin dia wak gadang, tapi menyelesaiannya tidak perlu basu tungkin banalo doh hantu. Mudah sebenarnya, tidak barik kecil sebenarnya masalah itu penyelesaiannya. Cuman di kapal awak di kapal nan barik sebenarnya, di dado nan sasak, tapi di penyelesaian tidak gitu. Namanya yusra. Permasalahan ni di awak ko sebenarnya yusra mudah saja. Tidak ada barik ke penyelesaiannya dah. Cuman babarik-barikan ke kapal lo. Papikir-pikiran bana baina inok manuang mana tu marasai kapalo dinya. Dia di hati ndak lapang. Itu tadi. Kalau hati itu lapang, makanya dia pertama tu alam nasyrah laka sadrak. Bukankah kami telah melapangkan bagimu dadamu? Maka kalau ingin wak berurusan tu mudah, lapang, lapangan hati dulu. Kalau hatilah sampai, bisa berurusan orang tu. Rumit tu. Jadi kalau ada masalah, sampai sati wak ko jo kepala wak ko, anda ada kau sobok-sobok jalan keluar tu. Kemudahan itu baru didapatkan ketika hati wak lapangkan. Lapangan hati itu. Contoh. Pernah mau contoh dulu. Orang ko dikajar harimau, masalah enggak? Cula apa baik harimau dikajar harimau, masalah enggak idik mana? Sedang dalam masalah mana ada? Idik mati ujung lah tu. Enggak masalah ketek ke tu. Kau tertangkap dari mau kau ah? Aku insyaallah innalillah wa insyaallah. Abah bantu lari no. Kalau lari enggak bisa bantu larinya lah. Kalau putih atau pak ni lari enggak lagi kira. Rupanya sasek lari lo masuk kangarai siano, tajun ke bawah. Masalah lecek lah itu. Dari masalah, pindahlah ke masalah cek lah, jatuh ke kangarai.
Hari malam lo, yang tengah malam. Sedang mencari durian, di mana banyak nak durian kayak ngarai senok. Tersenter mato harimau kono. Putih tapak lari. Dek kalam jatuh ka ngarai senok. 3 masalah tu. Kaja harimau cek. Hari kalam cek. Jatuh ka ngarai cek. InsyaAllah kalau tiba di bawah tu. InsyaAllah innalillah dulu. Itu lagi kena tabayang itu lah. Kan ada itu. Cuman deknya dalam masalah tadi gabai-gabai kalau bahasa awaknya. Seni sana gabai-gabai itu. Dek jatuhan anda dapat cakau. Apa seni sana Pak? Gabai-gabai namanya. Dapatlah dia urik tang kayu dengar itu. Terpacik di situ. Basi tahanan di situ. Dan di hari malam, jam 1 malam, manangih lah di situ. Ain tangih. Kalau ambil lapihan lah, urik kayu, badan tuang bah mati. Kan itu bayang lah. Itu coba lapihan. Kau nak badan tuang apa? Basi tahan lah nyojo urek kayu bah. Manangi, mendoa, ya Allah, ya Allah. Tabayang mati, tu badan sakit lah. Tu nak taluk sama lah. Dari jam 1 lagi siang, ke subuh. Kemanahan sekian jam berpacik. Tapi deknya harus bau sawo je nyo. Pamacik bah. Ingin jual duit sana. Ndak putih aso dah. Korang putih aso bah. Ai lapehna pina ndak putih aso dah berharap je nyo ka Allah. Ya Allah, selamat ya nambo ya Allah, ya Allah. Kau mau lapihan kau mau mati, ya Allah mati, ya Allah. Terkena lu anak, terkena ikut macam. Terang azan subuh ni, alhamdulillah sabantale ko nyo. Sabantale ko nyo. Tarang hari la bisa kok merosok-rosok merawak-rawak turun ke bawah. Lalu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, siang lari tarang. Hanya ka turun ciknya. Cikok yang ke bawah. Jauh ke bawah lagi. Rupanya dari tapak kakinya ke tanah sejangka lain. Sejangka lain. Akhirnya ni kok tahu lah mu tadi malam ya. Ndak cek ono sama rasa maciknya. Sabananya jarak kakinya ke tanah tu sejangkanya. Itu yang yusra tu. Cuman kepalanya di kepala kau banyak sebenarnya. Jadi dadu kah. Sebenarnya penyelesaiannya sakitnya. Itulah yusra tu. Yang membuat awak sakit, mendamam, sakit kepala, setereh mudino di kepala tu. Sebenarnya yang Allah beri kemudahan tu yusra. Tak perlu gay usaha banyak gay wak doh. Itulah gitu. Tak perlu usaha karih gay wak doh menyelesaikan masalah tu. Yusra, Allah beri yusra. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, anang kadia ibu sawang kini lapang hati. Jadi kalau ada masalah hati itu yang kadi lapangan, cuma Nabi Muhammad beliau diberi kekhususan karena beliau seorang pemimpin, diberi nikmat oleh Allah kekhususan untuk beliau sudah Allah beri kelapangan hati itu. Lapang hati beliau. Urusan dunia aku kecil bana di Nabi. Sedangkan dunia akhirat orang oleh dipikirnya di Nabi. Kalau urusan dunia. Awak urusan laki bini kau cakap lo kan sampai nanti tu. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jangan ada berfikir kemudahan tu susah. Tak. Mudah bana ada pe.
Dan itu Allah yang menjelaskan, tidak Ustaz Salahuddin. Allah yang magih tahu bahwasanya kemudahan itu mudah dan lapang tanpa susah payah. Yang membuat awak susah adalah diri awak sendiri. Di ayat 6 diulang balik. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama kesulitan itu yusra, kemudahan. Dikaji dek, kau dipakar bahasa lah. Kau kalau salah kau tunjukan Pak Chong. Ya, al-usri berbeda dengan kata yusra. Penggunaan katanya. Kalau al-usri pakai alif lam. Yusranya pakai tanwin. Kalau tiba di istilah bahasanya, al-usri ko isim ma'rifah. Yusra ko isim nakirah. Ma'rifah itu tertentu. Kesulitannya jelas. Jalih cieknya. Misalnya namanya Ahmad. Sesungguhnya Ahmad yang mana? Kan payah tu. Itu namanya nakirah. Kalau pakai itu, bertunjuk, sungguhnya si Ahmad itu, cieknya. Dan dibaca Ahmad dan lain-lain. Nah, sesungguhnya kesulitan itu, berarti cik kesulitannya. Satu kesulitan. Nah, di ayat 5, al-usri. Di ayat ke-6, al-usri. Pakai alif lam jo, berarti ciknya. Dalam cik kesulitan, akan cik kesulitan. Yusra ko nakirah. Artinya banyak. Minimalnya 2. Minimalnya 2. Dihimpitlah dalam ayat ko al-usri, kesulitan punya cik oleh yusra yang 2 buah. Yusra ayat 5, yusra ayat 6. 2 kemudahan. Cik kesulitannya, 2 kemudahannya. Jadi dalam hidup kau Bapak Ibu, Allah lagi tahu kau kau. Dalam cik masalah awak hidup awak sebutlah, awak akan dihadapkan dengan bermasalah-masalah awak. Dalam cik masalah awak tu ada 2 kemudahan tadi. Bersama itu maknanya lah dia siangnya di Allah jalan keluarnya 2 langsung. Jadi jangan ada juga kata dia balah kakak lain kuah. Tapi kian salah bah kakak tu tergantung lapang hati awak mencari di mana letak jalan keluarnya. Nyodo 2 kuah. Boleh lo milih. Takkah mungkin tak ada jalan keluar? Karena yang mengecekkan siapa ada jalan keluar tu? Allah. Allah nak mencipta awak ko Nak mencipta awak, mencipta dunia ko. Tahu Allah bahwa dunia ko. Selalu Allah siapkan dalam satu kesulitan berjalan di sampingnya. Di sampingnya 2 kemudahan. Berjalan terus. Tidak sesudahnya gitu. Dalam kesulitan itu ada langsung disiapkan di sini. Disiapkan langsung oleh Allah. Itu tergantung kelapangan hatinya. Di ayat 1. Kelapangan hati menceliak. Berarti bisa melihat jalan keluar tadi dengan hati yang lapang. Kalau hati panik, anda kesobok-sobok. Panik, tidak kabar sebut jalan keluar. Tentu saja jalan keluarnya yang baik. Jangan upset.
Ada je tak bisa menggol-golan dah tu panik no. Atau gak semua kau gawang orang lain. Oh tak bisa. Tak bisa. Offset namanya tu. Offset kau kenai. Kenai fluid. Print minimal kartu kuning. Pelem balik kartu merah. Payah nak pilih ni. Aja maliang lo. Tu offset namanya tu. Barang kata jual baik badu tu manggalih kau. Badu tu. Barang kau kawi kecilnya asli. Tu offset namanya. Ndak. Nan yusra kau ndak offset kau dah ya. Jalan keluar kau nan elok kau nyo. Ndak nombor dua. Jalan keluar yang baik tu selalu Allah berikan. Mudah, lapang dan itu baik. Baik. Bukan yang buruk, kebaikan. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Umar bin Khattab dikirim surat oleh Abu Ubaidah ketika perang melawan kaum musyrikin. Rupanya yang dilawan kau banyak pasukannya. Lebih kurang waktu itu 200.000. Kaum muslimin berapa jumlahnya? 30.000. 200.000 lawan 30.000. Isi surat Abu Ubaidah itu keceknya, kami dalam kesulitan dengan melihat jumlah musuh yang sangat besar. Sangat besar. Baka kalaiko ajalan duit surat. Lalu apa kata Umar bin Khattab? Rupanya isi surat Umar ku pendek. Ini dalam hadis At-Tabrani. Dalam kitab Al-Muwatta tentang surat Abu Ubaidah kepada Umar. Innahu kata Umar. La yaghlibal usru yusrain. Sesungguhnya tidak akan pernah la yaghlibal usr, tidak akan pernah menang kesulitan itu yusrain dengan dua kemudahan. 30.000 lawan 200.000. Itu sebalik surat Umar ni. Berarti kurang nak mengirim orang beriman, menerima surat orang beriman. Kalau tidak orang beriman, ikut sesurat nana. Kan itu nana. Kalau tidak kau jalan keluar, nana. Bas strategi yang ditanyakan oleh Abu Ubaidah strategi perang. Jadi di surah di Abu Ubaidah di Umar pikiran salah. Itu nana. Jalan keluar no. Nan jalan tak boleh mundur dah. Tak akan menang. Sekali-kali tidak akan pernah menang satu kesulitan dengan dua kemudahan. Carilah dua kemudahan tu. Itulah kira-kira. Buya Hamka tafsir Al-Azhar ya. Mau ulang dari malam baca kata-kata beliau dalam fa inna ma'al usri yusra. Kata beliau tahun 66 beliau masuk penjara. Dizalimi. Wah, tak ada salah loh. Dek membela kebenaran, ya cerita tentang yang hak. Kena penjara loh, dizalimi. Ada bahasa beliau di situ. Kalau dipikir-pikirlah keraja orang nama manjaruan, wah aja lah. Amah gila wak dia. Itu kecil lah. Alah salah wak gua. Keraja. Ada keraja Buya Hamka gua nan salah tu nah. Dan beliau waktu itu di penjara hampir-hampir di selain di pasti fisik ada ya, hampir di sentrum dulu, pindah jadi. Alah salah wak penjara orang kali pikir, tapi ternyata kecik beliau yakin mau jual ayat kuah. Fa inna ma'al bersamaan tu ada rupanya. Kecik beliau 5 hari pertama beliau di penjara khatam Quran 3 kali. Alum pernah semua idik beliau 5 hari khatam Quran 3 hari. Kemana penjara tu lah? Kau celek dinding yang sendiri. Tu setereh hak dia macam gitu salah dah.
Ifikirlah keraja orang tu saya selik di dinding lah. Itu saya tereh wak dinya. Cuma kalau ngaji lah oleh. Adik lo orang beriman gue, uyang ka, leo alihan ka, baca Quran. 5 hari, khatam beliau 3 kali. Kemudian, kemangalai sudah kok? Dia minta karateh, dia minta buku-buku beliau. Akhirnya membaca beliau dalam penjara. Selesailah dalam 2 tahun 4 bulan, 28 juz tafsir Al-Azhar. Bayangkan. Karena 2 juz 8 balik, juz 9 balik. Alah selesai beliau tulis sebelum masuk penjara. Tinggal berapa juz lain? 28 juz. Bakok juz 8 balik, 9 balik. Tak talaki. Sibuk. Kasihnya minta, kau minta acara, kau minta kau ada kegiatan, ada pengajian. Sibuk nama ulama nasional. Bila hari lah sedangkan ulama tingkat sumbar tinggi, saya sibuk je. Apalagi tingkat nasional. Sehingga isteri beliau menyuruh, bila kalian jual nulis kau. Alah sibuk nak kini. Itu sebenarnya apa dia cari? Alah sedang ada cara lo kini. 28 juz selesai dalam 2 tahun 4 bulan. Kemudian keluar dari penjara. Lu kan ingin haji. Pergilah lu haji dengan isteri beliau. Dan membawa anak beliau yang nomor 5. Namanya Irfan Hamka. Bertiga pergi. Dari mana pitih pergi haji bertiga kau? Dari honor percetakan. Separuh dari juz 1. Kan beliau cetak juz 1. Tafsir Al-Azhar. Rupanya ada banyak laku laris buku tu. Dapat beliau honor dari percetakan. Separuh dari honor tu dia ambil. Bisa pergi bertiga. Pergi haji. Pasti kau banyak tih tu. Aku cakap lo. Yakin nak baca ayat kuat. Yakin nak baca ayat kuat. Rupanya bukan setelah dalam kesulitan tu. Aduh kemudian salah saya ikut. Dapat lo ikut. Kemudahan tu ada rupanya tarikh. Tarikh ada kecil. Tak ada kain tak ada kemudahan tu. Pasti dalam kesulitan itu ada kemudahan. 2 lo lain. Tak cek ke? 2 kemudahan. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Tadi untuk dapat kemudahan kau harus punya hati yang lapang. Apa cara mendapat hati lapang? Tentu jalannya untuk dapat kemudahan tu hati tu harus lapang. Model Buya Hamka tadi. Kalau hati tidak lapang tu mah banyak kerajaan lain yang buruk bisa terjadi gitu. Tetapi dengan kelapangan hati beliau, akhirnya Allah beri jalan kemudahan. Banyak setelah itu. Bahkan keluar dari penjara beliau tambah naik nama beliau. Tak tambah turun, tambah naik. Tambah dihormati, tambah dimuliakan. Syaratnya hati lapang. Cara mendapatkan hati lapang tu celik itu juga. Caranya tu. Fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kita cari dalam tafsirnya dulu. Apa makna fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab? Apabila engkau telah menyelesaikan urusan dan kesibukan dunia dan telah menyelesaikannya, maka bangkitlah untuk salat. Bangkitlah untuk salat, beribadah dengan penuh semangat dan sepenuh hati, dan sucikanlah niat dan harapan hanya kepada Allah. Ini dalam tafsir Ibnu Katsir. Wak kan dalam hidup di dunia kah? Wak menjalani hidup kau. Ada rintangan, ada halangan. Setelah wak mengarajuan karajo-karajo dunia kah? Berdirilah untuk salat.
Jadi kunci utamanya salat dulu. Kunci utamanya salat dulu. Dan dalam hadis An-Nasa'i dan Imam Ahmad, Nabi SAW setiap hari mendapatkan ini. Apa masalah barik dalam pekerjaan dakwah beliau. Tak memang barik nak jawab dah. Tapi apa kata Nabi? Ju'ila qurratu aini fis salah. Dijadikan penyejuk hatiku itu dalam salat. Nabi ya mempraktikkan ayat itu kan. Beliau kan punya pikiran kan, beban hati beliau dalam hidup yang harus beliau selesaikan. Kan sedang rumit-rumit tu. Ba manyanangan hati wah. Mangalau salat. Ketika beliau berdiri salat, tenang hatiku. Qurratu aini, penyejuk mataku. Tenang kepala, tenang lu hati. Dengan apa? Salat. Tidak larian kah? Kalau orang gini lariannya refreshing. Kalau refreshing itu bolehlah. Melapihan panik badan bolehlah. Panik badan dengan refreshing, dengan touring, dengan tidur, tergantung orangnya. Tapi kalau malapihan panik pikiran hati, kama orang baik. Main game tu tambah sasak kepala dia. Setere sudah tagang utak dia. Dengan salat. Nah, fa iza faragta, dan apabila engkau telah faragta itu syaratnya apa? Faraga itu artinya kosong setelah terisi penuh. Sawalnya penuh. Aku isinya penuh kan? Ditunggian. Oh senisanya. Kalau dituangan di Madekuana. Ini mana satu uang nih? Ditunggian. Sehingga tidak ada isinya cek pun dah. Tidak ada isinya dah. Tidak ada satu tetes pun di dalam lah. Namanya faraga. Kosong setelah terisi. Dan itu ternyata syarat sebelum salat. Ketika akan menghadap Allah ketika salat, disuruh Allah Nabi, kosongan hati engkau. Di dunia tu, kosongan dulu. Akan menghadap ke Allah. Kosongan hati dari dunia. Jangan dibawa je. Kalau ibu dah, kena masak. Kalau bawa je kan masak, tak ada cerita. Kacau. Kosongan dulu. Anak ba'a ke. Kosongan je anak. Laki wak bak. Kosongan laki wak. Kalau bapak, kosongan kadai dulu. Kosongan masalah dulu. Faragta, apabila engkau telah kosongkan. Kosongan dulu. Fansab, maka baru salat. Makanya dalam kamulai salat tu kosongan dulu. Iku amah tara guru kuat sujud ke samban ke babuwe. Tu tidak jadi lapangnya dah. Panuh je baru namanya di dalam tu. Tak ada kemudahan yang akan masuk ke kepala tu. Tak ada dah. Nyoba isi je orang akan isi. Nyokan Allah akan mengisi dengan kemudahan. Biar hati wak kau lapang. Hati kau nak lapang, pi isi je dalam bawah lapangnya. Kosongan dulu. Itu yang usaha. Kemudian fansab itu asal katanya nasaba. Gunung tu disebut. Kalau lainnya wa idzal jibali kaifa nusibat tu didirikan
kokoh, mantap. Artinya kokoh cik, mantap cik. Nasib, nasib tu dah saya kata iko aja. Leka berubah nasib wak go. Nasib tu sesuatu takdir yang sudah kokoh, mantap, tak berubah dah. Kuda Bapak Ibu. Artinya berdirilah, fansab itu berdiri dengan kokoh, mantap, tidak bisa digoyang. Seperti berdirinya gunung. Kan gunung tadi diumpamakan dengan nusibat. Berdirinya gunung itu nusibat. Coba goyak gunung tu, tak ketoyak ke doak tu dah. Awak nak beroyak dia, dia gara-gara gunung, awak nak beroyak. Pi awak kamu goyak gunung. Tak ada cerita. Bakok salat wak salamoko banyak goyang. Dia ndak fansab, ndak berdiri kokoh. Bakok ndak berdiri kokoh salat wak tadi tu, dia banyak fa iza faragta. Kau nak karajon isinya lain banyak nalo baru. Anak, rumah, karajo, kawan, dalam tu baru. Bawa salat. Goyangnya ndak ya kokohnya. Maka kalau ingin mendapatkan kelapangan hati itu, kosongkan hati dari dunia dulu, baru dirikan salat dengan mantap. Secara aja. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, wa ila rabbika farghab. Dan kepada Rabbmu farghab. Farghab itu pengharapan yang penuh. Pengharapan yang mendalam. Yo kalau bahasa awaknya yo sabana-bana berharap. Masalah hidup wa apa wa ka Allah selah berharap. Tak usah kena lain. Sandarkan harapan hati itu ka farghab, berharap dengan tulus ikhlas itu ka Allah, ila rabbika, kepada Allah. Kau bisa asyanu kau kasianu beko dalam salat tu tuan kasianu kau minta tolong beko mungkin bisa kau dalam salat tu salah tu. Sudah salat dah ada. Tapi dalam salat tu harapan ke Allah senyap. Kalau berharap kepada Allah pasti tidak kecewa. Bakok selama kau acok kecewa karena berharap kepada selain Allah. Ya ruan sianu rupane indah lah. Awak sari kenyangko inyo nang kau nolong rupono. Atih lo na pado. Banyak kecewa beko. Isangko doa alai tolong doa alai sekolahan dewa dia anuan dewa. Awak nyembelanjuan sekolah sari piko balik no kawak. Gara-gara berharap kepada manusia. Berharap wa ila rabbika farghab. Dan kepada Rabbmu, kan khusus lah, kepada Rabbmu. Jangan lain-lain lain. Farghab, memberikan harapan, berharap yang sungguh-sungguh dan yang sangat dalam. Kalau no bahasa awak ada tu, bahasa Minang nih, menyampaikan bahasa seperti itu. Ko namanya arok kabuliah, cameh kehilangan ko pak pinta kok le kabuliah kandak le kabalaku disusun jarinan 10 sabaleh jo kapalo mambana mo pak. Itu le yo nala yo laruk nano ditarimo kandak wak tu. Ko dapat anak pak jo anak wak lah yo pak yo. Aja ditulak lo kalau orang ngecek orang lah situ orang ngecek. Sabaleh jo kapalo mambana wak you know. Atarimo la lamaran kami je. Jangan tu lah wawayo tu, laharuk banana tu. Tapi kalau ngecak kalau layan tu apa? Tu ndak tu lah. Kau lay bahasa dia apa? Tu ndak. Tapi kalau membana apa? Kau dapat anak apa tu arok kabuliah cameh kehilangan. Ku pinta buliah kandak ke balaku. Disusun jari dengan 10 pak. Sabaleh jo kapal wambo pak.
Tulak lelai. Kalau ni orang marah-marah nak mak aja ni tulak sulak lelai. Ai bawa dia. Atar umuaknya weko tu. Aku li sakana di ayat ko indak weko. Ndak sakana di ayat fa inna ma'al usri yusra tu gantung diri nak orang weko. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pengharapan tu hanya kepada Allah. Jadi itu kira kesimpulannya. Sampai ayat pertama berbicara tentang nikmat Allah kelapangan hati. Ya. Kemudian 2 ayat setelah itu 5, 6 berbicara mengenai kemudahan yang didapat jika hati lapang. Dan 2 ayat terakhir berbicara tentang cara mendapatkan lapang hati. Cara mendapatkan lapang hati, salat dengan khusyuk. Kalau dapatlah dewa salat khusyuk aku Bapak Ibu, lapang hati. Tak buka pikiran dia. Tak buka dia. Dan ikhlas karena Allah, bukan karena nan lain-lain. Mungkin itu Bapak Ibu ada kaitannya? Ada Pak. Berdasarkan fakta mimpi yang dialami itu Ustaz, bisa disimpulkan dalam amal Fa'inna ma'al usri yusra itu bahwa setiap konsep hidup awal itu adalah diawali dengan kesulitan, kemudahan. Ayatku tidak berbicara tentang kesulitan kecil para ulama. Yang dibicarakan hanya kemudahan. Yang membuat sulit itu kan kepala awak tadi sana. Tidak ada kesulitan itu sebenarnya. Dan sulit itu kan di kepala awak. Mau dicakut ini jatuh kan. Sebenarnya sejangkal kan tidak salah gitu dah. Cuma nama masalah kepala kah? Atau ilmu tidak jangkau. Tidak sampai ilmu ke situ lah dah. Makanya sulit jadinya. Maka salah satu untuk kemudahan itu dengan ilmu memang. Orang tak berilmu kau sulit sendiri. Tapi kalau orang ada ilmu, mudah jadinya. Itulah kira-kira. Maka jika ingin hidup mudah, maka dengan ada ilmu. Gitu Pak. Gitu saja Bapak Ibu. Saya bilang kurang mohon maaf. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah ya. Udah. Dapat abang dia. Dapat abang tuh kan. Dapat abang.